Bonghjornu, mi chjamu Camille Sabiani, aghju 21 anni, aghju ripigliatu a sucetà di u me babbu, chì hè Pub Conseil. A Corsica per mè hè un'isula induve ci stà bè di campà, ci hè a natura, e muntagne, mi piace assai di corre in muntagna, per esempiu. A Corsica hà parechji ricchezzi per l'ecunumia, chì sviluppanu assai start-up, chì ùn esistianu micca sì pochi tempi. Avemu a pussibilità di creà, di sviluppà, hè un'isula chì permette di campà quì è avemu dinò l'aiutu di l'Europa, di u cuntinente per cuntinuà à sviluppà a nostra isula. Mi sentu bè. Ciò chì hè cumplicatu hè a mo ghjuventù, perchè ci vole mustrà ch'aghju l'esperienze è mustrà e mo capacità. Nò, sò sicura di campà quì tutta a mo vita. Nò, ne sò sicura. Aghju a mo famiglia quì, i mo amichi, hè u mo paese, aghju sempre campatu quì è sò sicura di cuntinuà a me strada. L'avvene, cuntinuà à sviluppà a mo sucetà, cuntinuà dunque à campà quì. Aghju parechji prugetti, tantu persunali chè prufessiunali, è per mè hè impurtanti di cuntinuà nant'à sta strada. Ùn hè micca difficiuli, ma ci vole travaglià, ci vole cuntinuà à difende e so idee, à cuntinuà à avè a capacità di travagliu, ma ùn hè micca tantu una strappata, dì. In una parolla, a Corsica per mè hè a so ghjuventù.